Привет. Ну, привет. Тон коркад учкыны лыктӥсько? А, пыр, пыр. Алнаш черкогуртысь Миша Васильев табере кепыратэк кунооссэ дораз пыртыны быгатэ. Выль юртын ваньмыз выль но чебер. Туэ со корка туй шудӥз. «Ветхое жильё» программа улсын Мишалы выль квартира висъязы. Азьвыл коркае мынам пулэсь вал, липетэз куашка вал ни, укноостӥз можно вал тазьы ик киез шонерак поттыны. Мар синмынэ. Выжез ай юн вал солэн, вӧлдэтэз но юн вал, вот липет, борддор уже начаргес вал. 25 квадратъем пичи сэрег Мишалы ӵужаезлэсь кылиз. Таиз но выль квартира 25 квадратъем ик. Куашкан калэ вуэм коркаосъя программа Алнаш ёросын 2009-тӥ арысен улонэ пыӵа. Та дыре Алнашын кык выль корка ӝутӥське. Котькудаз тямыс квартира луоз. Вуоно арын ини шудоос отын корка пырон карозы. Но куд-огез выль юртэ выжыны уг дырто. Программалэсь палэнтӥськиз куать корка. Тани трёхквартирный корка, дорысьтыз квартираослэн музъемзы ке вань, соос расширяться кариськизы, пуктӥзы, выльдылӥзы ни, шуом, пристройёс лэсьтылӥзы. Соослэн, может, ещё ик проблемазы но ӧвӧл, а кин шораз кылемын квартираос, соослэн расшириться некытчы. Вот, споръёс луозы дыр ай, проблемаос луозы, наверно. Шуг-секытъёс кылдо на инфраструктура пумысен но. Корка ӝутыны коньдон федерал но элькун бюджетысь висъяське, нош ву, тыл, газ пыртыны ёрос бюджетысь. Ёрос бюджетысь. Уксё, конечно, уг тырмы. Кызьы ортчомы, кызьы быгатомы, пока секытэн туж мынэ. Ну и музъемъёс, если многоквартирный корка пуктыны ке за пределами центра, шуом, уже отын ӧвӧл туннэ нуналлы канализация ӧвӧл, газ ӧвӧл. Сыӵе вопросъёс вань. Соин турттӥськом максимум пуктыны уже центрын. Соин выль коркаез вужез интые ӝутыны тыршо. Озьы инфраструктуралы мултэс коньдон кулэ уг луы ни. Алнаш ёросын 2009-тӥ арысен туннэ нуналозь «Ветхое жильё» программае сюремын 26 корка. Нош вуоно арысен, 2015-тӥ арозь, 34 вуж коркаос сэрттэмын луозы. Кылсярысь, Алнаш черкогуртын та Садовой урамын вуж коркаосын улӥсьёс вуоно арын ини выль юртэ улыны потозы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.